Cears maithe tá mán son Ruideagan úr as is studio acin. Tá sin ceart T-Saoghail amach ha sinne go bhí adul cuairt fios an dul agus sinne tul dúchan an idirhealaite gus bican a bharach fistracha aine amach mun déag. Bhír turas 8 seachcin sin ha bhór bliana go lé. Go deara leis a sinnach fáilteadamh go Timcheall an dúid. Eis T-Saoghail nach ha sin anna Americaid i dés eis hier toiseachadh sé Bolibhia. Seo inéis far a bhéil Bolibhia agus seogah 3 climacin mu dhéin. Sé balle La Paz an na Bolibhia dúlích an balle is áirse san dúil. 3,800 agus 69 meter as ciún iad na mara. Sin ha bhór 3 tuairsin na smór na bé nevis. Eis ha barrachd jaarcin jáin an Bolibhia na ha an Americaid tua eis Canada cála. A misc na míle is céad hiad seirsa íon ha gabhlan uisce ha flamingoin pink eis fios cuacin. Sáirite gadíú agus mé dhéadú seogah a dúach náisianta a hacha an na Bolibhia. Sé scirt a seolta sin canar cholera agus idir seo agus bóla hat sin agus achcha mar útach náisianta. Uafas a chin sná. Ha go deara! Sin goh maithe Timcheall a dúil agus futa sin Bolibhia ha mi smúin a chuid fear a liste acin. Seogah a drásta, trúd, ag 3.